Jæja, við vindum okkur bara beinstileg beint í Champions Select. Káir eitthvað núna plussæð, búnir að tapa einu leik. Ætla ekki að tapa næsta því þá eru þeir svo vissulega dottnir út úr þessu. Þetta er, ég þarf ekki að segja það, ég ætla samt að segja það, þetta er upp á að komast í úrslitinn á Reykjavík International Games, þetta er upp á heiðurinn og dýrðina. Og Káringarnir eru að henda út þessi sem þessi á F-angar spila sem þeir lúkuðu svo sterkir á. Dolly Guy á Sindrunni, Desolol á Gangplank, þeir fá ekki spila þetta aftur. Það bara allt af þeim sem spilaðu. En Galopi fyrir F-angarna, Senna opin. Finnst ekki óvenjulegt. Hvað er tekin? Rivina sjálfsvíð tekinn að Neyru Angelo ásamt Sett og Kali af grænum slots. Þann er 1-0 fyrir F-fóðinga. Vicky vinnur ykkar, látaðu að koma að horfa því þessi leikir verða geggjaðir. Mögulega bara þessi eini leikur. F-fó lukka súpersterkir. Ég neitt að trúa eigin þá verðist þú að sagt við erum að sjá placeholder. Þetta þið splitta hvort að fólk spila aðalá vest eða Nordic East. Það ekki alltaf alla tjampana. Þeir sem er pekaður upp, maður getur fyrir DSLOL hérna. Angelo, við býjum eitthvað að komast að þegar hvað Annie er. Badmundurinn, brackets í tjáttunum. Brom tekin upp, Brom, nei, kannski að býja á síðustu stundu. Ég eina af þessum championum sem að Solly Guy hefur mikið spilað en þá botlinnið alveg opið nema að Annie sé til dæmis hana eða plándurinn búin að læna og þetta axiálega Annie en ég held ekki Runa þetta væri Senna eða Filios Já, þetta Senna Gefur ekki óvart Senna, Brom á F-ingar sem getur ef sannur daldið Miss Fortune Rom slekkur í enda F-ingar sé bara á að Filios ég minnir endilega að sé búin að spila svolítið að Filios í Solo Queue ofan að með hann að les reitgerna sem er passið hans það eru ýmsi tjampar að komast í gegn núna sem að þeir eru playsoldarar eins og tjápar komast í gegn sem við höfum séð bannaða orðna á toplinu geggjaður það maður á þér í dag, ég þarf ekki að gera áttur og að Mumu hann að placeholder þannig að við erum að fara aftur í Champions League að Mumu að Filios, yes það sem ég vil sjá tveir tjápar sig einhverjum einn sem munu skala upp í einhver skrýmsli þá eru bæði Bæði að tekaði og support kominn fyrir káringuna Jungle og support fyrir F-bomb Supportið fara í ytirleitt og ansi vil út á þessu Tankens en kannski aggressíti Ljónuna Þetta er nefnir Tankens farinn þannig að Ljóna kemur sterklega þetta greina Getur hitt sínið bleitt á þennu þótt að senna sé inn í Ghost Zone Jönghúsið, hvað nú það? Er Kianan sem fari að fjúka? Slott spilar allan anskotum Búið að taka Kali af hann, búið að taka Kiona af hann Við sáum að spila Keiligær Hann líka grimmar og Irelju Ég efast við að sjá að Twisted Fate Ég sá ansið mikið Twisted Fate í matchistur hjá honum Látum okkur dreyma Það að lokum J4 sem fær að fjúka. Það getur trúið því að það væri AT-djönglu sem taka hérna. Ná, banna ýmislega dæðum og það er inn á J4. Rek'Sai til þess eitthvað sem var hægt að taka eða Lee Sin sem er
inn í lopin og einhver í chatinu var að tala að hann ætti að taka hann en það að lokum Leónan sem fer með honum að Filios og Leónan plus Gravitum þýðir ekki góðu tímar fyrir óvunda botlilið Þið gefa öllu það í FH að þeir spiluðu eins og fattar í fyrsta leik Jafnvel leysi Það verður atroxin hugsanlega hérna á miðjunni eða jafnvel á topplein Það því eins og þeir vilja Lokum í junglið ætlum við að fá Hauslöspilar Talium, hún opin Ég ætla kannski að taka lísininn og þá bæðið pikkan og einmitt rífa hann af eða fóðingum og hann virðist ætla að gera akkur á það Þá vandast málin fyrir FH, hvað ætlarðu þá að pikka? Búið að taka hann með Jarvan, búið að taka hann með lísinn, Ólaf Hann getur tekið Nei Bara spá Sleppa djunglis 2-1-2 En það Lóður litla könguló Gríðarlega sterk í dag líka eitthvað sem hann hefur spilað Þetta afi minn hann að spilað alveg heilmikið faktist Og við erum þá væntalega detta í lobby Nákvæmlega Við erum þá að fara aftur inn í chapselectið og græja þessa placeholdera Þetta næst innilega því við fengum að spila með League Unlocked það ekki og lótt gerir lífið Þeir eiga allar að vera með það, segir Flati Þetta verið að fólk sé bara búið að láta gera eitthvað við að kántara sína Við tölum ekki meir það Í hvetliðin einmitt til að skrifa ykkur skemmtir í bönnin Þeir eru búin að valda mig miklu mábrum í dag með að gera það ekki Þeir eru bara að pikka eitthvað sem byrjar á A eina að ferina enn Vombrið, vombrið, vombrið Þetta þá Orn á miðjunni Hvernig þið slótt svo Orn? Nefnir þér ætli eitthvað mjög spæsi Þetta verður Orn Jungle og Lísin á miðjunni Býttu núi, pikaði ekki Kitty Lís? Dómari? Aja? Þeir allavega þá spila þannig að kannski Þetta bara mun fleiri Þeir settu Lís sem við Lís og við Lís sem Lí Þá voru að koma á reynd Ég vil líka fara að velta fyrir mig hvað káringar hefur pikkað alveg gríðarlega mikið aði En þetta þá leist komið og reynt Acey Fire að spila lýsinn sinn Haldi þessi einföldu maður Svona, já, þá þetta svona sem þetta raðast upp og það verðist þeirra mér sem að grætt slott ætla að fara miðjun á móti Solti Gæ Og ég mjög spenntar að sjá hvað fílur sællar við okkur upp á En maður skoðar passið hans, þá það ritgert. Bara bókstæla að opnast risastór skjár eða hofur yfir að í leiknum fyrir þér. En örfetta allt samt en og ef að við komum þetta fílusist niður á að stilla vopnir sinu er vissulega hægt þá getur mjög öflugt kombo þegar að komast bara í það. Þetta henda okkur út svo við sjáum ekki samanlæðis Það læst inn Svona Þá veitum við dóttið í 30 mínútur Þetta er leið okkar að með við býðum eftir að leikunum fyrir stað 4 mínútur þar til við Það í mögulega síðasta leik Kvöldsins Og Einhver lítið fullhefur kvíslað mér að Acey á lýsinn sé nokkuð góður Jær Eru Þensileg með mjög öflugur splittbúsir hérna í Mordekaiser og Cassiopeia Teamfight þeirra ekki að verri endanum
Káringar er hins vegar með opaslega gott engage og spurningin er, mun Brom, mun Njálsson geta hent upp skildinu sinum heiti Unbreakable sjálfsög ja. Henda upp Unbreakable og stoppa skaðan sem er að koma frá Filius og Cassiopeia sem er að þetta er að koma í svo svona frekar beina átt Cassiopeia getur ekki til opaslega langt frá þeir ef hann ætlar að vera að ná að henda skaðan sinna á því og Njálsson mun hugsa ná henni geita það í leiti Tímfættan hjá þessu liðu er það annaflóknir. Besta betti fyrir F-áfingarna er að koma sér sidelines í gang, leifa morði kannski bara að splitta og hún á stað þar sem hann getur bett sem er og er þá bara að vera einhver hálfliti og ekki leifa káhörugum að pikka kannski fæfi fæfi sem þeir vilja frekar. Hver laug því að þér, segir Eddi. Alls ekki Eisi. Ég ætla bara að vera með geggjavæntingar, það búið að segja mér að þú sér góður lýsinn, þannig ég ætla bara ímyndum að það sé satt úr rétt og vonandi verði ekki fyrir vonbrigðum. Við bara minnum Eisa á að Gromp er skeinuhættulegur sérstaklega fyrstu sekundunar þegar hann fær rage buffið sitt. Ég hann á fyrir að það gerist aftur. Cleanse á þessari sennu. Kemur eiginlega bara hálfpartan óvart á að Njálsson sé ekki keyra á hýlinu í þokkabót. Hens algjörlega nauðsynlegt verður á móti þessari Ljónu sem að kemur með sé lestina á því. Ljónu á líka á þessi skemmtara stað. Hún er mögulega bara að komast að það punkt að hún getur vonið vonað hennara. Börsta hana niður með ykkunandur. Það er ekki lítinn skaða, elskan. Skala við erum inn leikið með sérst buffar allt liðið sitt og allir í hvernig bara items. Hún er ábyrðað hættulegri. En ef fangurinn tóku strax stjórnan á leiknum leik í lýs mun geta staðið í hárinu á lýsi örli skörmis jálega öplur eins og Óla Vins sem sáum að sem var vægarsætt við örfáa sekundur held að sé að tala um mig En ég minni ykkur á endilega að fara á tix.is, kaupa ykkur með til að geta sé glóriuna sem verið dösti á móti hverjum sem vinnur þessi núna á laugardaginn klukkan 1. Held ég, vonandi. En við verum þarna á sviðinni í háskólabíói eins og í úrslutunum Novo. Halda röddinni góðri allra vikuna á mig hjá okkur. Best of 5, það verður yndislegt. Það er líka frábært að fara að fá að fylgjast með Dusty keppa á Dreamhack þegar að fóla að fæða á það. Ímislegt í gangi í íslensku sinninu sem er bara að vera stærri og stærri og skemmtilegri og skemmtilegri. Ég heyri í hljóðunum í samvandars rift, við erum að fara að gera okkur reyðbúin að stökkva inn. Ég fæ thumbs down, það væntanlega pása eða eitthvað. Við bara köftum um eitthvað, smá viðbót. Ekki vera óspert áraunarleikunin að slipirar. Ég væri til að sjá Elise taka einhver dives early. Hún er fjandi góð í meira pjallin sinu og hún er skuggalega góð í að ganga. Þetta er 2-3 gang frá henni, setur hún að rauða bara þið. Setur allt upp. Við vitum hvernig hérna niður á Angelo er. Hann er að spila aðrósa sinn, hann vill fá kills. Hann vill komast að stað. Vill komast að stað. Og hann áða til að vera svolítið pirraður, hugsa ég, ef hann fær ekki sér kills í byrjun, sem að hún er skilið. Og svo það svona tvíeikisverð, þannig ef að hauslaus kemur hann að stað, hjálpar hann að koma snjóballum stað, þá getur hann alveg bara tekið yfir leikinn og lokað Mordekaiser alveg. Ekki við sem hefur því að gerast. Við býðum bara þolumóð. Þeir klára þess að pásu sína. Hvað getum við talað meira skemmtilegt? Mætti halda þegar maður búin að tala næstu 11 klukkutíma að maður verður efni. Tala Gromp 1 vs 9 gera eitt að greið og kannski gallin við sennubróm er að senna er ekkert eitthvað sérstaklega snögg að hoppa passiðunni concussion blows hjá bróm
ekki mikið vandamál bara að peka þetta að halda henni á lífi og vera svo geggjaður í tíma og við ætlum að hætta blaðra í það komaða leitum kannski fáum við sjá level 1 veitið þeir eru að pinga, þeir eru með brom sín megin concussive blows frekar klikkað í level 1 fight Þannig finn þannig að getum við að gripi Desolol í rununum en hann labbar út til að spotta þetta sér það að finn þannig að hugsa nei takk bökum út tek ekki þátt í þessu og hann mun koma sér undir fyrir nema hauslis hendi í cocoon level 1 það myndi algjörlega eyðileika jungle hjá honum það ekki það þeir eru ekki hætti þegar það bara halda áfram hérna að koma niður ykkur vortum jafnvel bara Taka eitthvað, nei, þarna kemur orðin út Læstu því að þessar, en Pappar gáðulega lætir ekki grípa sér svo handa verðinu líka stýr keift Það flassa þarna strax í byrjun Því að Nero hefði algjörlega getað nýsið það Við þú talaði Nero Angelo að hann náttúrulega nefndur eftir miniboss nemi úr Devil May Cry Það er eitt komið bara að pleysa svo tvö geggjaður leikur og spónaði heila seríu sem öll fyrir þetta tvö og rímekið verið anskoti góður en Nero Angelo kemur allt í henni óvindur sem ekki Bakalega skrýmsliða djöfull heldur bara svona virkilega kúl riddari en ógeðislega töff tónlist að baka sig Alltaf upp á hana boss Ultra Violet held ég að þeim að seti Beðið skyti frættu upp á YouTube og hlusta það og notið þér Líkt Aðeins finna fyrir því Arkin Blade, nokkuð gott, gerir ansi mikið skaða hérna á levelum Spellbookin eins og rúfnast á alla orð Til Arkin Blade hérna, þriðja lendir ekki alveg hérna kemur klóin til að draga hann aftur inn, beint inn í passivið Okkur komið hjá Kitta Hérna kemur hauslaus Hitt ekki hvað kúnunu Svo lætur ekki plata sig inn í þetta en kit, hauslaus ekki alveg hættur Það spyrir hvort rétt að taka þetta einmitt level 3 dive hérna Appellin í boði góðu skaðin á hann en Nero Angelo kominn of low Spurningmerki, neinir það, glæsileg flass hann fer niður í ekki neitt Appellin rétt svo bjargunum Flassi hjá Kitta svo gott Nero nær ekki alveg að tryggja það og þetta gant fer í ekki mikið Þetta svo ískaldurinn á toplinu Þegar hann lofa miðunni Það verður næsli hérna kemur þetta börsti þá yfir hann neist alveg flassi burtu örlítið klaufalit hjá honum Til að hitta ekki Sonic Wave Ekkert frísi bóðið fyrir þá Það slagar á toplinni Mér sýnist að Nero Angelo sé farin svolítið hart hérna á hann en það að bakka út Darkness Rise hjá Mordekaiser sem gerir svolítið mikið skaða Rektabóla ekki verða í þessum Bandit Fights og þá fær Conqueror líka að skína Nero Angelo kemst upp í World Ender þá fer hann líka að hafa ansi mikið sustain í þessum fightum Fyrsti drikkinni bóðið fyrir okkur í dag Cloudrick Þarna að koma að vintir spæt á einhver fyrir að stakka sem Concussion Blows Þið gangan eitt lane hérna hitt og hyperaktið sérstaklega sem eru auðvitað að keira á Glacial Augment hann sé sé í marga sólarhinga Þannig á brom
ekkert hérna hjá Kára. Félag sem gromp, ef hann resetar ekki, úpsi. Eisi kemur. Þetta bara júlun sinna, við ekki af þessu held ég. Ísa upp þennan skó hjá þeim. Þeir pinga hann, þeir vita af þessu. Gromp er frá hann. Gæ er... Inno hann aldrei komið að geta, gert ekki þessu. Kokún hittir ekki, en stönnið er að fara að gera það. Og hann er fara að falla hérna, first bloodið á Eisa. Þvíli gott kollapsin á hann, grætslós labbaði bara hringið þegar komið í baki hennum. Höfðu ekkert vision og kittið þar á flassinni burtið þar haldið sér góðum. Þetta er miklu betri byrjun hérna fyrir káringana. Þurfum samt eitthvað plan til að stoppa Hardstock í henni Dog aka Salty Boy. Sem að hann er allt í lagi í League of Legends og við vitum þá líka að hann er allt í lagi á Cassiopeia. Ef hann ætlar bara að fá að stakka henni í friðið, þá er gameplanet þitt ekki alveg rétt. Ráfæra hauslaus, renni hýra auga í að fara gangan. Og næstunni, en talandum við gangan, þá er hann bara einfalda að labba hérna niður á bottomlinni. Það komið til precision, það er ekki vorderina. Veifið er ekki alveg bestast að í þetta, en þeir eru fjórir. Þeir telur bara frá, ekki telur bara til bóðin þetta, en þeir ná að læsa Njálsson niður. Þar að flassibustu er grándaður, þöksir sem jasma. Yndistlegur að bilda jasma, þú reynir að flassa. Fattar ekki okkur F-takkin hjá það virkar ekki. Eða D-takkin í bóði Njálssons. Þetta kill leiði þess að þetta verður fyrsti drekinn hérna fyrir F-fóðingana. Búnar að jafna killinn. Haustlaus bara eignar sér jungli hérna hjá Eisa. Pick up þetta buff og spurning hvort að fara það bara á topplinu beint. Veifin þeir klæddi reynt tilhund 2 í dæfið. Hins vegar er Realm of Death í bóðu fyrir Kitta. Ef þeir ætlar hann að fara undir turret á honum þá er allir bara einn sem er undir turret á honum og það er miklu verið dill. Það er basically varð að hætta ganga topplinu lengur nema að Kitti sé einhvers staðar lengri út af leiðinu. Takka Desolol fyrir að kalla þessi Kitti's Queen. Ég ætla að gera það eftir hindar því hér kemur Ornhornið Hardstock Unidog þar á hlæs í burtu. En Kitty's Queen er sem sagt Desolol. Já, nefnir menn, það er ennþá hasa, Zenith Blade, kemur hann inn á Njálsson, Njálsson hendur upp Unbreakable. Þið er rúttaður. Það var að finna fyrir sér. Tilraun 3. Kitty's Queen er sem sagt Desolol og ákveða að skýra sig Kitty's Queen, þannig að það er Kitty og Kitty's Queen. Og það er ekkert ruglandi. Við alla spilar hérna að sjálfsu til þess að hafa sama nafnið í keppni svo fólk viti hverju eru. En núna er Orni Klandri, hann er grándaður, hann er að taka svo mikið skaði hérna. Svolung Wave lendir og hann veit að hann á engar sem svo að sleppa. Emil flansar sitt. Eisi pikkur upp, kill fyrir sig. Hú, byttur hún er niður, angjölu komið djúpt þér að falla upp flassinu hjá hún til að pikkur geta eða hvað? Ávi, skaðir sem að Kitty's Queen gerir hérna og Nero fellur undir turnunum. Þessi var svo mikið skaðinn. Einhvern tímann muni setja upp countið fyrir hversu oft ég segi skaði. Það er oftar einu sinni. Þetta er það sem við sjáum Nero gera því miður aðeins of oft. Hann er of graðir í killinn, þetta er tvíeggja og þegar hann klikkar þá líka klikkar að skelfulega. Komið 20 síðar sem myndir núna og gefur þetta kill. Þeim er ekki gótt í þessi matchupi. Þetta er komin inn fyrir Salty Guy. Láti mig í fyrir því. Þessi er ekki verið mátt en við erum að fá Ocean eða Infernal aftur. Sól. Að fá Burnal í þriðja eða fjór seti í kvöld. Ekkert flass á Nero Angelo. Þú veit að Eisi vilja kannski fara að kíkja þóknunni skiljiða á hann mæla sér í Heraldin. Það er ekki feimi við það áðan þegar var að spila Ólafinn en ekki alveg með sömu brjálvislu byrjun og þá Hauslis illa köngulóin. Gangi það er teleporti bóðið frá Mordekar sem getur join and fight ef þess þarf. Þeir engage þetta mögulega með Glacial Fissure.
Allir komnir, Ornhorn í bóðið, þarna kemur hann út, þarna ferða og hittir Kitta sem stöðnar, hendur upp loftið Hann að fara að stöðnast hérna ekki með neitt flæsi bóðið, Octopus pikkar upp killið Róm sem að algjörlega skilja sér Þegar verður til að ná smá plates en þarf að vera varkar því að gúnskotið að koma hérna Hann ætti að spotta það núna, hann ætti að vera búin að spotta það og vera búin að koma sér burtu Stoltingæ, farðu, nei, allt og lengi Instant flash engage frá strákunum hérna kemur Acer þetta glæsilegt stun frá Soltikai Ennþá lifandi þótt að Grænslós tjóta að taka NEI Grænslós hent í deathrumli Þarna kemur þess að neyra angjölu til að pikka þetta Lítur að vera á endan og hann satt ennþá lifandi Hann ennþá lifandi Hann ennþá lifandi Hvernig hann lifandi Þeir fellur á endanum Double kill fyrir Njálsson Tveir og tveir í báðu liðum Lákurinn sem var of reiður til að deyja En Laut þú koma að því Bökil á Njálsson, óheppilegt En peningur samt fyrir liðars Gullmennur samt F-hóðingum í vil Og við skoðum sjömyndarinn að þetta var ansi mikið af flössum sem fór í sem síðasta fight Og að tækifæri til að gera eitthvað Uttu sig eitthvað í þennan dreka Octopus að taka svo mikið skaða að Philos svo sanngjarn Octopus ábyggilega að hugsa Þannig kemur að geta sem var að kitta hittir ekki alveg solo playerinu og getur allt frá hauslausum Þannig voru þessi tæmilega tanki núna að Philos refsar Vá hvað það refsar eða hvað, ég að bíða þér ykkur Ég að muna hvað hann gerir Moonlight Vigil lendir hann báðum en það ekkit follow up hann ekki með réttu vopnin í það því miður ekki vomba komboð Þrýrinn hann hérna á botulegin að standa í hárunum og meðan AC einfallega pikkar upp dreka nr. 2 Þetta verður Ocean Drake Soul Allir og djættirinn að falla hérna í hendurnar á F-hæðingum þá langar líka í fyrsta turninn og ekki langt frá því Ekkert einasta plate falli hjá F-hæðingunum Þá verður eitthvað ekki mikið tíma til að láða þeim klott, segir Obliterate hjá Mordekaiser 2-0 Talaðum að hann þyrfti að komast aðeins á blað til þess að geta verið split push og hann aldeilis að komast á blað Dunk, segja þeir og það einfalda bara slagurinn að þeir ætlaði mano í mano niður á angjölu fattar að Worldender kannski ekki alveg nóg mikið til að halda sér á lífi þarna þarf að reyna að hlupa í burtu og Blitterit lendir ekki alveg, Cocoon lendir ekki heldur, skiptir ekki máli hann kemur Ornthorn sjött á nið á niður á angjölu og þetta kannski ekki slagar sem að Kitty Iskvín átti að taka á hann aldeilis heldur fyrir það Það eru þá fyrstu törfuleiti sem ætti að fara yfir til káringana Þeir halda áfram í þessu Hvað getur að tala? Sýnir bleitinu yfir vegginn, yfir í allt, yfir í solo flare og Njálsson tanki en bara einfallega ekki nógu tanki Gríðakillið yfir á Acer Það ekki henni bara ekki róldum, samanlega það að það gaman að farma Hyperactive þó aðeins betri bóndi Komin eftir 40 séðsum Það sem það sendi Ægt og rólega að skríða þá Gelrún hún hérna komin en þeir kannski mögulega að fara að deyja fyrir það Kokuni lendir ekki hauslis að þessu fljóður að sér Grætslótt nær ekki í nokkubunni Hérna Desu, hérna hauslur að fara að falla niður Kitty pikkur þaki, hann sér, ég ætla að fá að vera með líka Þeir eru fjórum á deginu, þeir pikkur með kill að Fílos tekur törtið á bollinu, fyrsti törtið á leiknum og gullmyndunni skyndilega spólar upp í 4000 kall upp úr þurru Herlunni poppaðir, þeir eru hvergi hætti þeir eru að ná miður turnunni líka og kannski eitthvað meira til Þegar svo lóðlega með teleport gæti djónað á, ég hugsa nú samt að láti þennan turn duga að Philos að pússa bottalinnu Eitt sjáttu við bóð frá skellurinn okkar helvíti nóg Og F-hóðingar búin að færa bílínin sína svo framan að við sjáum bara vision control hjá þeim að það spakaleg frá
Nei, það, þeir gerir þetta vel. Þetta finnst eitthvað ról og svo koma þeir úr skuggunum allt í hennu miklu fleiri en gáður ekki náttu vona að sjálfsögðu var í minn bönnuð. Það alveg góðast það til, þarna kemur Orn Horni til þess að reyna að stoppa Kitta, hann munst að pikka upp en hann á ekki mikið líf eftir, bless, bless. Orn komum við með að Abyssal Mask og einfalt fyrir þessu að drepa hann. Ekki alveg að fengi neitt sérst til þess. Brittúl, er Orn nokkuð flinkur í að gera skaða fólk? Þótt hann byggi pjúratang. Geti hérna lendur svo svona fleir á eitrósinn. Soldi langt í soldi gæ. Eins og nóg til að segja Kitta, please slaka það aðeins á. Sjáu teleport á botlinn. Bittu nú hægur. Þarna er Desu komin bara hart í bakjaðan lengst í byrtu. Hausli segir líka kantunum, þetta væri þá þrjá. Græslóks er að reyna að komast nálægt þeim. Kitta er soldið djúft þarna. Haustus kemur, hann hendir einhverjum í deathremlið, það Njálsson og Desalor hinn í deathremlið að slást Aumingjabróam, reynir bara að hlaupa í, komið sér í burtu, hann svo komin að slæma stað Haustlaus, hæfrandi flassa kukúni, fer ofdjú beint í ginið á senni sem segir takk fyrir þetta shutdown og allt í næst fætið svo slæmi fyrir efhaugana, þetta var skemmtil hugmynd, þetta var ekki góð hugmynd Hérna fer Aceinn, reynir að drepa Bróam, Bróam er svolítið tanki félagi Kitti kvikkar killið á Haustlausan, niðurangulega hendir flassið, hann ætlar að lási killi, eitt killi upp og segir hann Ó, nærði ekki alveg Darkin Blade, ekki nóg Hitt er ekki nóg fyrir Solti gæ á toppinn að púsa spyrir hann tími sig hvað í helviti að gera sérna Jæja Það samt í turn en Kárika muni örugglega tapa Nei, ekki nauslega, Kárika muni ekki tapa sér drikka F-fungar ætla bara að fara við vegginn Gerð þess að ég að fá sér mögulega drikka nummer 3 Ekki smæti bóðið frá Kárika til henni að stoppa það Og ég held að við þurfum ekki að sjá það, við ætla bara að kíkja á replay Hvað þetta? Þetta first body? Nei, já, alls ekki, þetta stóru fætti síðan á þér Veitu, aaa Nei, það er hvað að gerast Við þurfum að fá svona kamerinn, kameradæmi Ok, við gerum það fyrir næsta stím Ok, við getum gert það Við ætlum að gera það Evolving as we go Þetta stream verður bara betra og betra Þar á fyrir sjötunni hérna á Solti sem að overextendar aðeins sem ég getur að taka niður hennan tíður tvö turn og er F-fangar samt 5000 kallið hérna undan búinur að pekuð þriðja dreika sinn og það er vissilega rétt fyrst sjátt þá er ekki að geta að tekið fjóru ósinn dreiks og þetta getur mónda þess að þeir segja ok, nú ætlum við að fara að slást um þessi dreika spurningin er gullmunnurinn orðin of mikið til að káin okkar eigi sjens Við ætlum að kíkja á eitt rílbíða viðbjóð á því sem við mistum af Ætlum við ekki Solti gæ reynir fanns í flassið en jétur geitir það maður Jæja Þeir þarf að gert ég á grænu slots til að tryggja sér þetta kill Komin að vera heal og flash spellbookið, aldrei þess að gefa Það er svolítið verið eitthvað nora ógnuna sem er að fíljó, sannig að búinum bara að farma það leikinn 24 CS hérna Hann verður issue Moonlight Vigil í þessum cluster 5.5 sem að þessi fight er að verða Verður eitthvað Það líka að ég ætla bara að vera að ná toplinu Þinn fyrir sér Ríðalega sterkur þótt að sé Beltið Gullið svo mikið af fangurum upp eitthvað hérna, hamingi sem með Desu á botlinn þótt að Desu sé teleport aðeins að takast í hendur bara á spawnið til 15 sekundur ekki beinlega sem stöðu fyrir að hérna er slagur það eru tveir menn í deathrealminu og hann labbar einfall út í því hann er honum viðbjörsla að þakki hérna kemur geithafinum Æja, skiptir ekki máli, niður á Angelo er kominn, hammin poppa Völdendur kemur hann á spólunu, sendu ultið, gerir svo mikið skaða Þannig að senda hann að þessir í assistið, þeir eru byrjaðir á Baron í staðinn
Þetta er hægt að þetta svolítið mikið verðla Donnie Shadow sé niðri En Elise þarna Brom þarna Þetta anskotið mikið skaða hérna og þeir allir koma hann að kemur teleporti inn frá grænu slott En þeir ná að tryggja sér bara og geta kannski snúsi við hérna Svolítið gæði langar, gera eitthvað, nei, hann má ekki, hann var að hlupa burtu Últæðars hittir ekki, nei, F-fóðingar í ekki mjög okkur stöðu þarna tekur hauslist niður Svolítið gæði hinnir að hlaupa eins og fætur toga en það fullt að reyðu fólk eftir þeim Ætlaði nóga turnir til að halda sér góðum hérna Þá einhver fatt að, já, við erum ekki bara að taka niður einn turn í leiknum En þetta kannski ekki verið til að næla sér í allavega eitt í miður eru minni að spara ekki á réttum stað Þetta Petrifying Gaze var ekki sérstaklega gott En leppir samt fyrir horn F-fóðingarnir komnir í ennþá betri stuðum voru í Það einu hálf mínúta í þennan dreka þeir eru ennþá með barbef þegar hann kemur upp Og það verður erfið fyrir káringarna að reyna kontestan Þeir verða kontestan Ef F-fóðingar fá Dragonsoul þá verður þessi Karsi og Pía ótrefandi sem verður ótrefandi Ornabissal Mask komin í hús sem heitir eitthvað skemmtilegt Infernal Mask grjótvært og level 13 þá erum búin að gefa fyrsta kriti sitt svo kemur eitt á fætum öðrum þeir eru lýsverlega sinna sterkari og sterkari mjög þarft Það við að nákvæmlega hvað þeir allir gera Þeir vilja fá hann þennan dreka Þeir vilja innsigla leikinn Alveg eins og í fyrirleiknum Þeir eru bara hérna Í vorta að koma sinni eigin vortu Drengja Káringana allharkalega Gallin við ósjömappið Er akkur á þetta Það kemur auka vort Í pittin Þú er að dýfa vorta dragopit Með tveimur vortum Ekki bara einum Einn er ekki nóg Og Eisi er að taka svolítið mikið skaða hérna Þetta ló Þetta eitthvað opaslega mikið að kíkja eftir að reyna að taka hana vort því að Senna farin að gera skap Hann skoði langt á eftir hyperactive er samsinn maður búinn að fá frífarma dóttir leiknum og Tils fyrir ekki mikið Það búið að toga að dreka hann út úr pitunum Kánakurinn með vision á þessu þeir þurfa að taka gikkinn Við erum með ótrúlega gott engage hérna í Ornhorn talandi þetta kemur í baklínuna geggja Petrifying Gaze en niður á Angelo sprengi svolítið gæ AC er á slæmi stað, hendir hauslöksum út Haldið kemur senni út því sílda sína menn niður á Angelo svo stór AC er að fara niður hérna hennet og smætillir er alls á lífi Það slagur dreka, hver pikkar hann upp? Það bláa teimi, káar engani, pikka dreka Einn dreki komin í hús, þeir munu drepa niður á Angelo hérna En þetta var krúsjál pikkur fyrir þá Og niður á svo stór insufight Auminga AC stóð þarna gerður úr pappír Black Cleaver ekki alveg nú þakki og reynsir best að ná sér dreka gengur ekki upp og það Njálsson sjálfur á bróminu sem pikkar hann upp á lokum triggeran og heldur káringum inn í leiknum Við ætlum henni að það svakalögur en þetta var geggjað fyrir káringana Við ætlum að kíkja replay Slómaður hann kemur inn geysið Þetta er geysið hittir henni bara promis og komið með breakable upp og takk hann er tveir þarna gera svo mikið í baklínu það ekki hægt að gera reynt og það reyna sér besta hérna haustu þegar hann til lífi takkar svo mikið að skaða og það bara ekki hægt að stoppa niður ágjörnum fyrir hann allt og seint Hittu hægt bara hægt beint ekki að taka þátt í fætinu þau voru bara algjör að loka þar af Red Slots, fáránlega tanki, uppfærs sörfæðiki Þeir Angelo getur ekki Noran Bætin algjörlega í höndurum káringum En þeir ætla að slást einu sinni enn bregðirinn hérna á topplinu Þín fer í Donnesi sitt Þarna kemur Kitty til að gull tryggja þennan fight fyrir F-fóðingana Þeir eru neitt að neitar að deyja og næðu sér næstum því samt sem máður En það kemur þetta að lokum þeir náðu tryggjötu Ég ekki viss að Desu pikki þennan fight aftur Já, Nero farinn að meiða Það bara til fyrir næskvörðum Brygginni Vitti til þess að fara að lýsa það sem að fílum gerir
hornhorna miðunni, það bara eftir svolítið djúft hérna. Svolítið gæði með hann og ég heyri brómótiðinni og það slagur hérna. Múlatvittur kemur inn, pikkur upp Octopus, Atikari hjá Káringa fara niður, þarna fer Njálsson niður líka. Og hauslaus á slæmustað, hann reyna að sleppa niður ágjölu teleportar inn, beint í fasinn á Kitta. Það eru fjórir að fara að falla hérna hjá Káringunum, niður og pikkur upp Desu allavega. Í sárabóð poppar World Ender, er reyna komið sér byrtu, gerir svo mikið skala hérna og Eisa hittir öll á þá. Og þeir geta ekki alltaf nöðu törðið, en fjórir dögur hér liðið Káhæringa, þrír, fjórir eftir hjá F-fóðingum, þeir eru að fara að taka hérna nýmbutadörðið og inhibitorinn sjálfan. Það nokkuð með betur 20 sekúndur, þetta príma staða fyrir þá þeir pingan að sjálfsögðu. Ekki er sanns fyrir að það fari hann, taka dansinn bakka, kaupir sér eitthvað fallegt. Verða ennþá sterkari gullmunurinn 9000 karl næstu því, bara svo dývorta pitinn. Það eru tveir stóru fætar hérna að fara að koma, Orn teleportar inn, ætlaði að reyna að sneika barnum? Það er kannski beist, ég svo kemst ekki að fyrir en of seint, en teleportið fullfljótur á sér græði slots. Gifti þögst sér spellbókinu. Tveir þrír stóru fætar að fara að komast út. Ef að F-háingar bari dragon þá er það skilabóð mögulega fyrir Káhæringa að taka barn. En ég ekki viss að Baron sé nógu gott fyrir það, því þeir eru ennþá ekki búin burt. Þá voru spurning hvað þessi frekar að þeir gefi Baron upp, treysti að þeir geti stoppa inköpuna frá F-fangunum og tekið þá drekan í staðinn til að vinna upp. Leikun heldur áfram, það verður dansinn að byndunni, þeir eru bara að byrja á banan, það eru tveir á banan. Ok, kíkum þetta á botlið, það farið hart í þá þar þeir ná, komum sér undan, komum sér inn til törðið og ég held að Káringar hafi kannski bara ekki hugmynd þetta, eða þeir ætla þá að gefa hann og taka drygan. Ekki mikið vissinn ná sér Desu, svolítið ló hérna, þeir násast að tryggja þetta, tekjum upp og Káringarnir ætla þá bara að taka drygan í staðinn, komum við frá F-fangar fá það, en þetta eru þá barunar powered F-fangar, þeir eru að spóla í áttunum þessu, en þessi dregi mun drepast anskoti hratt. Þið þarf góðið núna til reikið minn falla fyrir káringana. Munið þið snúina hérna, kemur Ornhornið. Það hæpar eftir ekki alveg nú vel, hann að fara að labba í burstíðina. Nei, nei, kemur World Ender inn sjálfur. Nero Angulo pikkur upp kill á hann, Acerin að drepa sennið á sama tíma. Atikarinn að fá ekki taka þátt í þessu leik. Og, are you okay? Maður má ekki líta þeim, það fightin, það basically að halda þeim upptunum. Ekki leiðum að bakka, hvað sem gerir ekki leiðum að bakka. World Enderinn, Aatrox mættur, ætlar hann að stoppa Mordekaiser. Við vitum það að Kitty getur ekki dúlega Nero. Nero mun stoppa hann. Og á sama tíma Salty Guy pikkur að kill hérna á Brominn. Kitty er sann svo tanki. En ekki nógu tanki, indestructible, ekki alveg. Garstloss mun drepast hérna. Og triple kill fyrir Salty Guy. Hálfurulegu fætt, F-fangin koma út úr hennum. Missa drekan, drepa fjóra með bara buffed minions hérna geta tekið þennan ytri turn, tveir inhibitors niðri hjá Káhæringum. Viltum kíkja replay? Nei, tveir og nú. Já, nákvæmlega hvað gerist á sem botnarinni. Já, þetta er svo einfalt hérna hjá Eisa. Tekur þetta upp auðvitað, þarna var slagurinn. Kittinn hann komið sér til turnu og þetta heldur áfram að meðan að Mordekaiser er að pusha inn í base og Nero nær að bakka í runnunum. Hann rétt nær að bakka þegar enginn sem getur truflað hann kemst í, þannig að kíkjum á stoltið hvað við getum. Kittinn er að hauslega svo njálsa bara í, á slæmum stað í lífinu. Ruðast í heimi fyrir það. Einfalt late game, Cassiopeia gerir svolítið líka. Kallar Cassiopeia hérna er hún komin, farin að stakka Noxious Blast. Þeir eru með minions hérna á botanleginu, þeir eru með barabuff í einhverjar sekundur í viðbót.
Þeir ætla að taka hennar síðast inhibitor. Það verður bara einfalt 5 manna lið hérna á botnum leininu. Ekkert flókið, það eru súbumínir sem koma á topplein. Þeir geta tekið í gikkinu henni hvenær sem þeir vilja. Ég sé nú fyrir mér þetta að Desu núna einfalt að bara taki Aatrox inn í Revoltaith. Mér rangilega að gera svo mikið sem fætum. Takta bara út. Ekki leiðum að spila smá stund. Leiðu restinna að FH að klára þetta. Það hérna kemur törrið frá að fílaust til að hjálpa til. Og Desu ætli komin á miðju hefðurinn. Þannig spóra áttur. Þú verður bara að bíða með að súbi minni að smæta. Þeir minna ná að pikka upp þennan nefndor. Hérna geti komið engage, við erum að bíða eftir Ornhorninu. Call of the Fortune, hann búin að poppa world að þeir eru að fara inn hérna. Send út því kemur, hittir eiginlega bara Kitta. Desolol er næstu dauður bara. En kemur sér í dæntum til að halda svo góðu. Kitti er að lappa út, Cocoon lendir ekki. Kitti er djúft hérna á móti Njálssoni. Þannig komið til að En tapa í rauninni þessi fight. Þessi könguló næst í því trepur Desu. Vexlási yfir vegginn. Getið samt level 13 þar að fara svolítið varlega. En Aphelios mun klára hennar niður. Þetta og tveir innhundar niður. Kitti, hvað ertu að gera? Þetta er svolítið djúpt. Vinur, hann láttur að degi hennar. Þeir verða bara bakk út. Megi ekki missa mikið fleiri. Það er annar drikki eftir mínútu. En ég hefði búin að poppa Ghost hérna. Grætslós kemur hlaupandi. Er með exhaustið. Og þeir ætla bara að beita þeim, þarna fer Acey djúftan í Rangeló, nær ekki innsteikinu, hendur hún bara út, en Octopus er svo ló, Desu kemur inn, neglir í Njálsson fellunur, Nero er svo, þeir eru svo litlir hæparandi plassinu til að taka hann í Rangeló, þeir bara græðasloss eða hvað, hann plassinu eru ekki beint í fasið á Desu, þetta er doppul kill á hennar Filios, loksins eru káringar, fallir hérna þetta verður leikurinn, minnjóns á hverja einsta leini, Aðeins einhildi Konguló, hún getur ekki gert neitt, káringarnir eru líka flýja leikið, þeir vita að þetta búið löng, þröng ganga hjá F-fangurum en þeir koma sér í úrslitið. Það endur.